mange igoro y'Oboremi anemano kurugaiga ase county ya Kisii na Nyamira asitogutara abaremi au tetara somo timu kakeigo kore tutara chikogenda kora tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bana wotumera SMS wetera sena mbeyo erase screen ya ogabu ndizo jako batugusanga asobwamu tetara somo timu kakeigo ngwere na tuli Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center ije gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boywa mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito toko make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndo mwanchomulia twasoire asensemo ya kabere yo muruburiga asondera kwana na gusanga mange igoro y'Oboremi oboiga bwa mananasi kuruga asensemo ya Nyamira asondera gusanga no murimi ito atotebye na gutumanya mange igoro y'Oboremi oboiga genda gutubwatia asemetando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wena wotomera SMS wetera sina mbeyo eraze screen ya ogabu koko runyoranga umuruburioni wo gukira butambiri twa 3 chinsebiri cyamagoroba asto gusanga na kwimanya mange kondo murimi ito korate
tebia ngonga amanasi agwatorere gwatebire oborindi bwa ntokoru nabo igo gwatebire no spacing gose kuruna sire limo cha selne na kiribwa ntekorokana kone tukora tebia ngonga abuno gande tokora oborimi oboiga ngikeria okora kya botabikera ndo amanasi angire kubeka buna bono iga ndo season yeye nagarete kubeka angire kweherenta renta kora tebia ngongi keri ogokora gose na ndora tebia nga ensemo yo boibi kera ntumetikere ntongere ki bwato buya no bobe kora tebia ngo bobe boli ogwetera mboro byobo buya mono sana muradio minto nje muno boli bwa mananasi ngwetera rama challenge singa so boli nyobwani bwa mananasi kubwa mono ekere climate kere dry una bono twetire climate yito ya January gucho mutinyo kabere ine challenge ya mona etera muno muri ntegemeta mananasi ikageranga nore vitokimbia ari gutoka buya igo bone mbura ya narika ne ajagire gutwa igo oino mogokone ine challenge ya monko nyora asi ensemo ye mbura ngo support ire sana asa manasi egera toba nanjira nyore chibese na kubwa mono tubwate bintu bire tokoroka seita ebirongo tubwate birongo bigo chabia etera mugondo bia saria mananasi abakonyora ri nanasi rire mananasi ari buya sana bitora torete bigata ndi bintu biri bigo chabia tara butuko kari mugaso butuko bigo chabia tara lakini ende ngotema tole kuna kubiteka na ndi toreta ba tegimbare bare kuruchingo kochinde bacha baminyokia goeta lakini aso muiso yenga ngocha biara obwake na ndekare byo boira ke biachire na bamanasi akomera agotoba buya na onia na nyora chibese ne konyera na kubwa moni challenge ende to gocha twaitera muna njomuri bwa mananasi aya nase toteba se fabrication itogaiga asimbwa to mugambio no kurukunyaunga mona mananasi njibe kansimigete muna nkurigire gusimuna nkomanya pono challenges cyane ngoetera nikirina mananasi atinu nyara kunya support kunya ile chiro ankonye chibese chinga so bwamo egerenge konyore bono konyora kananga embwate customers cyane toteba abantu abali surrounding ya abo bagocha ndo irabere ndo iratatu ndo chali 10 pono goetera ase amangananka na nera bantu na baminto na tell my customers pono ya pitinga tindi ko ira mananasi ya na ase chiro at once elinde nyore chibese ngekonyere sengenjo ekoroka na ase erie nje bikambwata mananasi na kuko tebanga nyonde abantu babiri batatu igato simigeta mananasi ya ase erukaliti yeito ga ya bunyusa brokese na beko nyaleka na ya na tobe kera tobire amange na ile chiro anyo chibese ngekonyera ne challenge ne ko tana nyora amananasi na rago cha kuruchinse chesi ko muna bona ya Buganda yatika naro yangu ina road naro amananasi yago cha manene kabisa bono yapatikana nga mananasi yane nyoreka go cha manene kabisa ayane ngoma chiara ko ba makake asinginje yoboremeru bwebitoki bwo konyoro bwo bwo na bateri bwo nako bateri nga bwo bwo ngombe no bwo chingoko noro bwo bwo abo kwa ita bwo bweduka tikunya sia naraba manene yanyareka na bona abantu baite bakumyogera mananasi ya manene batiga ayane baite time season kwa nyoro no mugasore ngo monge ayana asambika nanyora nyora sara Egobono omugaso norongoreto le asara singencho ya agosamba amanasi. Mugaso ngoreto ra asara ekero konyora manasi atobete mugondo buya kabisa no mugaso gwaka na ndi timbuga tia sengo ira manasi ayo na bonko nyora asara konyora manasi amanga sarikire. Kora tebyango amarwaira lya kulia amananasi arakalia kwararo da semya keme igasege ka kemiaka emerongebira na gwetania ngaito kwanyore obumanyi obonge na ndi kwemanyirigoro ya mananasi ayiga. Ora tebinga mbarwire kiaja ali kwarara emugondo kwa gosenande ali omaite akulia mananasi. Buya mono sana muradio mintombu ya mona sirisi wali eligia na ndi nkorengeria abantu abangu chabari bamburinga ayena kyutari ko kona gusimika mananasi inki amanasi atari ko kona ligo so kwa moyo amanasi nekemeria kemo ketabuga timarwire mono muna nkorigire gusimina nanya linda se myake yetari meke amanasi nekemeria kemo kibuga to bore ndio bore raisi na ndeke koreta chibese continuously egento korokia sa manasi nkorora ke obwire bora sa manasi na ndugento korenda mono sana nekenyambi kenyambi ngitagiri ko cha mananasi muno bwiro bomo kwa mananasi ekenyambi kare kia bwatiri nanasi mananasi ino nyasimekanaki mananasi ino nya roselinaki mananasi itako kwa mapatande egento kende bintu to tworo kwa chiungo no bwire bonde bwogo cha mananasi kare chiungo cha kira sa mananasi biresa toiga na bachira kuangamize lakini asense moyo bwire borwa mananasi kununa nanya simikira ase egekeke na ikako batebya mananasi ngitindaro inanasi likurwara gaiga muna bono fashion fruit ngora ruarare lakini mananasi ngitina na korasa akurwara na terengi libwa to burwire gose libwa tiburwire egento gyote kiarete ne chanda sa mananasi akurwara ndiri kwa letiro boyo kwa ngombo bobese aso mugondo
na bokonyora ng'ari nanasi riri nene kabisa na ndiri tobete buya mono lakini ribwate ngoro gatigati nini singa makondo aria kocha acha gusari nanasi riri igo mananasi aro tindate banga ngutwara ruburo mono gutatiga rinde kenyambi no burwaire chiunge echi chigotara mugondo chigosaria no burwaire na kubomone sike ng'ombe mbese na no burira samanasi ana kenkiora kwa nigoro ya magene mbura kera magene mbura naro nguchiara ita gose aita una manasi kurate ya manasi arongo bara affected na magene mbura buya mana sana muradio minta sengi njuri swali kwa mbura abantu bangi batema kombori swali no yigoro ye mbura kyagara embura ngochere yatwa aseri nanasi njibura nsomete ekere mbura yature enyinga kabisa sa magena amanasi akochaba affected ekera onyora tobire kera tobire kabisa mugonda embura etuembe kabisa na beko nyakonga konga nanda go towards na macha swali nanasi maria nanasi ya gaudrik ya gundi lakini ekare machani embura ne tuwe muna yature embe tiri kunya affect mono igo obuno buriro bo mubonde bwa magena ekere mbura yature ya magena nande kara manasi atobete na beko konga manasi ali abochora ekere abochoira machi gagosoa mari amanasi ya gundi aleta sara so muri no buya bwogo simeka manasi ya gamburu byobo ubuya bwo simeka manasi aya ubuya bwaya mananasi aya egento ndatebyo motegari ndondigereti kurwa sendi stili yeito ogosimeka manasi aya manasi tabugati season yero gotebanga era mananasi nakari amange rero mananasi tubugati batecha mananasi ebitu zet amananasi nabugati chibese chia continuous nebanga gakoreta chibese chia yenkengenge ero tubugati nga rero ne kiangasi rero mbura ne nyinge mananasi tari kuriegwa amananasi bina banta bange babutwarira marwaire mbali mbali esenero yabo egiye konyarekananga mananasi nabo kiretega kwanyora singi 200 okiretega kwanyora 150 okiretega kwanyora 1000 igo obuye bwa kosimeka mananasi arona babwate mapataye rioka atabwati goterina gotebe amananasi nabwate obuye bwayo bonge gekolenganiwa no bube ekegera gwatebire nga ngokonyare enibo ya kira rituko andake nayo gekoira mutinyo ndego ikagwato mananasi ya onspi ekera no nili morita yo mogondo yaganyana ndeze ama gosene akunya arobutambe buya mono sana munabona kare tubwate gwetere ngiyaiga mutinyo kare mbura chakire gutuga bono totego chakiro mutinyo gatano tari kyange 15 amanasi embwate continuous pako mutinyo nani manasi ana bongo na gotwa munako na gotoba kogenda ngotabuki mate nandere kurura chakire na chakire gotoba ngotabuki mate na kurupaka nandaere nanda chiko nya time ang 3 months nanda chake ko chabuya eke mno gwateba manasi ayengwa aswali aliki katwa chakito muchakano gwateba tinga manasi niga gusime kuna chimbande nchiranero ranyolo mate squeeze kirige ntukyangire go chenchia bangire go kore bintu mbiri biko korwa lese lab barosia no nyene no gusena kwanyora gusena ne kemeli ya koruge ntu grafting kenya rakobage kuwa makuru se kemeli kende banyore kende ngana bage ko geo kiamia anda kya 70 nanasi ndibwate ndikole irege ntu bune kya se lab oranyara ko ndonyore ntetere ochugosimeka buya mono sana nje murali mito kwa mbori swali sana nje no yomo bonkura atendia Oboremi ase seminar mbali egento yokoro grafting kia makuru ase kemeli kende mono fashion fruit nabo gusimeka fashion fruit ali yero kurugi tunde lya no mobono grafting kende yonzi ase ngitu twakire digital no litoka nabo gusimeka kurugi ase litoka linde ko chia ase linde munakere to kuranda seminar nabo to gotengu nabo gukora grafting kurugi ase dinanasi dia melina nasi liyero iria manasi ali yero na yane lakini ndi experiment ekina na gukora kwesinga nje yoboremerwe webitoki bwo tagenda seminar utangira into ngo bikerande na bisoma na bimanya lakini ase semo ye bintu bire na fashion fruit ya rabirabyo byokora grafting na buli tunda likwa makuru ase tunda lindi anda ke bali mimbarona barobali liro bali Gusii banyako bago kuigwa watebanga nkwa nchuru kwa na chisemira ngetambokero kyo konyora gusinga yayo kuigwira nga chisemine chinchiroro ende muremi nero lekali so koro burimi bwae nera twaro moyo nga nenda bagwikera chisemine cyo nera bakugenda ainga inga yochukwa maira senali mweri geti bune kiombe gusena ibweka okoira buno monyene bunayo monyene ndiye mana sana nje asobwengo murali mitombo yamana sengencho yeriswali ya kwamboliri njase locality yetu ya bunyusa brokezen asomugambi onale Charles Nyaunga na maitenje no murimi na ndekere aigure ngese mina ne kara segete na bagutanga konsito murimi ku Bernard o ntevinga minyoka ngora igwese ni inki kigenderete ekera no muntu ngirwete sana gukora imirimo yane mara ntu akiri seme mura ligo maria twase miguro ya matunda twase miguro ya matoke twase miguro ya mananasi lakini ekanyorekananga chinga kiti nyinge ngotumia akiri yane na chitenga ende seme yemo iguro ya fashion fruit ngateru lyo gotenga siara lyo ge kana siara mugondo diga affect ya matundane bono ikapatikananga
tigansa benya sange talent ya na umanyi bwane because no ri agoso agukwane gento twachi gokora kire gara chito gokora ke affect ya matunda no mundu mugima bono kisenera cyo chingo gendande lakini ande konyora mangana mango nyo rwaso mugambi tunga ekera maitenje no murimi ontebinga pena dimo kagenda baka sigete nyore seminejo ochagotebia abantu bandi nori chibarasa ngora atende chibarasa no tatinga kichikobora atebia abantu baito igoro yo obolimyo ara ke gwatebirega bwasi barasa ngwatendi uri gwatebia abanyekinyuru bande igoro yo bolimyo anda kenaro uri kwangusira na ro nyako baga kuchaka no bolimyo mana nasi matarasi makero monda chakere nayo swigete kengima tebwe kaini naro ra chaka simekeno na manasi atanuka anda kenari kwa iro moyo baka kwarole baka uchakire usime Nibona muradio mitase ngituli swalingia kwa mbodi swalingia sana. Nche muna bantu ba minto bandigeriti uswa maite pena no muremi. Nche no muntu ngeruete sana. Na ande ngora bakori ande semina na batebyo ndo benshi utagete chimbego ne chie chia manasi. Na ndo bwato mukondo nchunko free. Eki garanta kita bantu ba minto bakonye ke nabo muntu akonyora bwaterira ba itali kwa machibanda. Bwaterira ba asimegete kusena masangata. Itali kwa makende yonse. Lakini nama teringe kemerikia mananasi ege kwa marira veri live wetera lira veri na konyore bese gwe konyera umwana ande school kusogore ndage rokoreki otumie lakini bona asenge njo yorukali ki tumunankuligereria abantu baito banchire koba no bwe literacy yani koba dormant batabuga tigasi bakoraki bagokora nigasi ya mananasi muradio minto sawo yo ndigere turwa sendi stidi yeito agwenta kurigena so amanye keregento no kwerwe obolimi obwane ngerwete ko bokora tari muntu ngutara nore abantu baminto bamaitenga tari muntu nguna gutara no muntu nde mugondo ryoka asobolimi obo na kindi yonse otwerwe tinge koba iga abantu baminto gutemande ko batebia lakini asingi jigo twerwe ko nyora ba mepi bamigegete bono mbali ko ngatendi buya mbae chimbego raba rwanda kusimeka boro kora bwatera gabutura genda somo timoka kigo ngwire na tunande sensemo yo mwelio ochikwenda gutumanya igoro ya manasi igo ko igure omwancho muri rya buno muri mita kunyarwa bagotebia kiregento no gwetuma na kiregento rasma oerwe kwengo chaka kende gionsi ne bano bori myoboiga turi ko bwate kerengere nga no chikonyora ebese ya bwango gose ere nyinge ke bwango nigo ekoire ngaki unere ya ire ya muire ngaki yemu yake meronge were konyakonyora nkenke muna ko igure nga bali miba abaguri baya bange nigo balegwe asekenyuru taranyora chirelia nene asara imukirima ire buganda buna bakurusi buganda baleta igo nebine bichinchi challenge ria genete gwetera era no mulimi nande kakoga kolenganirwa buna obulimi obuiga ndigete tebwerwe nande ngo irire egikege tambe endo nyakobaga konyora amatokeo igo genda gutubwatia asimitano yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bagona botomera SMS gwetera senambe yo era screen ya ugabo nenjako elinde litunya kobato gusanga asobwamo nyiro murobuli rasembe no mulobuli bobulimi no bonda oyogo chira utambiri gwe chimatatu chinsebere chamo Goroba, tetona sumu tumukakigo ngwirira tuli. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirudekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asike kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Esukuru yokwegelio Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukora yubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiliye gikurigera y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda
mange batalire imejoro gonguru Gusii asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumu chukilgoris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Obwansu Gusii. Omwancho omulirya ine numaite obwansu weli nanasi neli nanasi elyo otarachikonyora obwansu obwo ngaibo gochaka koru obwansu obwo nigo bogochaka koru amugondo koruga iga ase omulimi to koru ase county ya Nyamira asendere to gotwera na gotumanya mange igoro yo bulimi bwa mananasi anemo asendere to gotebya ngani kigerige kuirira aye gosimeka mananasi endeli achikonya kabaga gwansa igo tobwatie ase mitandao yetu ya Facebook una Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabona botomera SMS gwetira se nambe yo erase screen ya ogabo elindeli tunyako batogosanga asobwamo umorobolero asembe no morobole bulimi no bonda uyogo kira butambeli tukole chimatatu chisebere chamagoroba asitogosangana kwemanya mange aso mulimi to kwanya gobagotoerera na gutumanya mange koru muchakano gali asitonya ko to kwana iguru ya manasi kono wekira bwana ngantu taito komanyanga ayebuno mulimi ngetambokero kikeli taito kuchikoira gose marokyo bwate kuchibosyo gaiga yokwene kyanga obulimi bwa manansi ngosika bole kuchibosyo na ndandake ngoira bole meri asero bale tuli Gusii. Mbona sana muradio minta sengencho tiswali ya kwa mbori kamenda mona abantu ba mintonko ko mbori bare kalibeko kwa mbori abantu baito ba mintonko bori bare na ninki yakora yo kwerekereta manasi wantu simeka manasi rioka ondata simeketia manasi neka ko bateya manasi na bakoleta mapata bwangu mugondo uri ona nigoro manene sana lakini mugondo tulikuwa ndagera nore kinkolete mixed farming kabika litoke ime na matoka amuse kunya ligeri byata bwatia fingia matoka nanya bigitiri mwanzo lakini bona beta gitia aruo nyatigere ya manasi egera manasi ame ninge baransi bita manasi ya banga barimya muri yo mitondi steve gento garansi bita ba moteka mitondi gereta manasi ya mange esenge ncha sero kaltie osase kachuba ward ase sabrokese nyene ya nere bonyuni sabrokese igina rokese ni Nyamira County okonyoranga nchi kweka simeta manasi ya akanya simeketega nande kali kibase cha kiri kwanza sama manasi nabo chi kwanza sana nkarora kubeka sake kale chi kwanza chigo katika bere tia komaka ka kiri konyarikana muna bano kurunyuma gana kadetira abantu baburia manasi nitipika bangira keumbwa ali ba umurona oneliororo ikabatikana bano portion nasi miketenenge nande ko itira chimbande chikana kuyuka na chingana kuyuro mugondo yono tama okana kunyugura paka yaikere bono obeira karibu yake yamo nenu soma manasi yakoteki ale nande njerasi chete bono iga nabo mbwa toko semeringa nyorerende ndagera tiriko babuya umutienyo staiga kucho yosaba iga nko chakande konyora mapato gobuya bwa egento gekoransi mikita manasi aya mangeiga asinginche ekonyorekana ngande nje bweka serukali tie nanda bali mibane gusikaso majiriti ane chire surrounding iga na chinaliria mananasi igobono ngutakande na twara mananasi continuous ekere bagocha mbakonyora manasi tayo andake abantu bale tokonyora kurwase county okonyora bali extension officers imbali babwente gutada abalimi na kubasemia na kubamanyanga ngikeli baga niri gukora endo bulimi bwa bandere gusuka busyo simetenda ke gose ase ward ye no mwanya konyora ekose kwanya konyora mu extension officer kurwali ase county ya Nyamira anya ko baga okweranga na kyo bwente okora bulimi bubwao bwe mana sana muradio minto njeneka ko batevinga obulimi beka na gachire seminar limo kabere gatatu iga inajetenga pitch nkamanyanga obulimi no burankonye nande nabo buransira asa kusomia bana konyora ndagera ya kira lituko asaba bisaba bagocha basomia abantu ko igwande nchenko igwe karo twa bwato mu misi itore ko kunchore na temete mu ikange na nchena irwagie county na kwanira abalimi gose na arigani wa office extension baje mugondo kondatera bona matwa tsorto mu misi ito bwaya ndamu ikera na bombwa toko gani mu ikere egere no mugambyo itonya unga Charles egere kero bako igunga seminar nera sigete ba toteitwa ande seminar yo ko se batorangeria ba bisakota mugondo bata somi anena sama nasi ayane njetindo chiko seninganie omo bisacha konsomi mugondo experience imbwa take ya 21 years
aina matuka mangi sana ebwenete na inche nyore pa imbawa funyo na nyora chinguru abamishe baito osaba gambi baito na inche bansu kibo sinyore ase county na inche nsomia abantu obuya bwa mananasi no bwa mananasi ekere miaka 21 years abategere ba minto mundi kitukuru Ndizi TV aine miaka mengi igoni bwa experience kya mananasi bunole buna gwatebire an expert thebe kwa bire buni expert kya mananasi kera kwaraje simikira sike egitambe anda kenki orate yo mulimi uri kugari ochakira okora buri mwana nasi season ki erengia iliara kembera rolenga ngosimeka kwikira mutinyi geta manasi na bakonyora amire bambya mana muradio minta sengencho liswali lya kwa mbori amananasi season tebwa season yaro yo kusimeka manasi nda isiko bate ba tegeli ba minto kusaba ligeli ba minto kuru Ndizi TV bandigereti ase omugaso yo igabono iga manasi tebwa season ngabono January goseba no mutinyi oka 3 gosino mutinyi osaba amanasi nabo gusimeka kare bwerwete njirende yonsi okoraki okonyasimeka amananasi kawaida niga koira kobwata goseko chaka kutwaria amatangani amananasi akoira 6 months akara kwali simekiri nanasi probably ri koira 6 months onyora ria bwatire ria chakire gosicha kare chakire gosicha ri tangani kwali buna kare kwali bunire nande chimbande chiacha ibere bono chimbande chine chichikoba mananasi bono aya matangani biri bitangani biri okona kobuna buna goeta aline chie biokoria na kwa bana bane koria lakini trip ya kabere na kwali buna iga nande eriko sok chimbande ibere nande gokori buna dia mente ibere chiabainye inanasi ndiko sok chimbande onyo torali buna goikori buna riri tangani dia leta ibere nande kwali buna dia leta chinde ibere igo buno kona kobuna mananasi buna kona kogare yakoba manene na kubwa muna nakona gutwara chimbande chinyingi igo bono buye bwana manasi no kunya chera ogo chera tukuro no kunya bunire igo bono kwereseire enda chikomenta amanasi ande kwenda amananasi muna musuko liri mondo yone na bara amanasi amangi na ande na bara amatutu na ande musuko nyarigeri buya na basi ikite buya sana at least yoroje kere getutu na bakebwata amanasi ange 18 paka 7 nkiye kogera nesenge ntonya ande tukonya arabiterio katabwa tike nyambi na kobwa mono nyamente itari bwo yombegete lakini nyamente ineti na basi ikite buya igegente kenengeri naki onyamente inya manasi otari kuru mogondo na ba akusicha continuous ryoka na ande nabo kona kunyachera ngora no tanyachera oka na bako na kuyarura ama chingobo chirinyo igo bono buya bwa manasi no kunya koyachera endo nyora manasi amange anda ke nki asemia ke emerongebere nki ora tebe season kigo semwa gaki ora tebe amanasi kwa roche kwa amete buya ande okaonyo kuya bya mana muradio minto amananasi aro tabwa season neka kokwana tabwa season okonyo kuya gosokobe amananasi etrip toteba abwate kitrip abwate jani bimno konya tukogenda ndobwa tuko tangani ko rukute first trip second trip that trip na lyoko nyora manasi achira mange buya muna bona aya musiko bya manasi aya ni gari 30 trip ngo tukira ini chiberega na bepika bwa koraki nore isato chira ini komi ga isano ika na bepika bwa koraki ego itere ngo bono lige sari nyinge ndinga tabwa season atiga bwa te trip trip na bako tu paka mataire achake buya na anda ache buya bono trip ya gatatu nero konyora manasi agocha mange from nowhere bono go tukira ini bere konyora manasi abera mange zemo egento kira bukweresera buna chi trip totaite omurigere itanya kwa kumanya trip yenge minute ekegera ngwa tutebyenga koli na serious mekwa ngoirere mitinyi style ya kwa mugutangani koru kwa mugutangani paka chake bano konya kubeka buna begete bono iga metinyere nga koira koru go tukoli gutangani uchiyo gwa kabere metinyere nga gatiye koira na ndamenya kwa manane ne mitinyi sta gosera ndine ngo bere mekaki mbuya mono sana egento geko kore chirution gatiabu ndiyo ritangani kwa simekire araja koira koru go simeka koru paka 6 months kera wekiri 6 months kwa manya koso akubuna ali amatangani bona yande kuchiabwe kera go sokichimbande ago dina miezi 3 muna bono iga totebo mutinyo January kera mete kyalengegebe oyo kabere orocho nyo katatu oyo kana tu atachire bono engi sipe kutwara manasi totebo kuru mutinyo kabere go chapa ko yo gatano go mitinyi 3 ige turupe na mininga miezi 3 kuchiabu kwagesa gwakora ne kwanya 3 months ande kwagesa anda kenkiora tebie abalemi kusiko gali anda kenona banyekenyoro ba minu mkoga nikikoli obwate obugose ibo inkyoga netikeli obatebi banyako bawo kebwatia usonya ko bagoko bakonya na baroba chako boli myoboiga gosibandali obogima buno oboge boli mibuno boiga bya manasana muradio minta sengencho kwa mboli swadiriya ndakete kotebya abantu baminto bali bandigereti tali abanyakenyoro boka ngotebya abantu baito kwa chumura bare witinte bonyisa burukesin tigena
Nyamira County nyore Kisii County yeito abarigeri ba minto bandi district mundi kritika igoro yoborimi oborimi no kweru itangani egente kene no kwerwa nanda abantu abagendererete mono mukwunga umuntu nakasimigete chinyanya nakasimigete amatoke umuntu ori nigerwete ko chimogondo igento natete ko batebi ngeri naki okogwani kwane nokorora kwane nkoringa toromi mogondo tusimeke bintu byeito bya miezi 3 nyora manasi agoche airenga kintambe ekerajire ajakire koleta mapato nabona ndokogoka igena totote ya abantu bamintona igento ya chandra abantu baminto nobo iriteresi yani umuntu akorora nga muntu takunyara gokora igasi enkongu tagosoa mugonda abo muchabu ekiagero taso eti mugonda abo muchabu tokonyora gento okoria Kenya yeito musiko yuribuya Kenya yeito bwatigasi orate umuntu nga no chogenda mambienda asige tonyore gasi Gusii Nyamira County onyore gasi chino kusabira chobisi gwita chigasi era abantu baminta bange bali babwato moyo no gwancho kuya bairanire mugondo bacho gusimike ibintu bya miezi 3 bindi muna manasi bune misi muna matoke banyore chibese chiabwango na kubwa mwana kote yewa abantu baminto nga nche muno muremi bwa mananasi onde bwensi oyore within Nyamira County oyore Kisii County oyore locality yeitoka oyore bwensi ondigereti nje ningerwete ochiche aso mugondone ontarire embego nabeko nyarekana togambe komo nabongo kwa free kiana nanjinta getekero muntu anyore egendereri no bugima bwaye bia mono sana omulimi to asinara bwate bire pointing ya kegima nga mulimi onde bwensi olioganeti amananasi nabo kumutarira nabo kwe namba yesimi wetiraga iga asset yeito indelio oimonyore ochikumurigia ende na era kwa manasi obolimi kera bona iga omulimi tiganko nache ngoya asinara lwate nga obolimi no bochabu bolimi mboli bochabu astoikirenga ke yabono obolimi nenibo na kitokoro na kiako garabuna Ndizi TV toko tebanga obolimi no bonda igo bono engana yawo yo mwelio gochia se omulili tonereri mbia bono modali minto engana ya yo mwelio yoko segeta abantu baito ngerina abantu tokwere mugondo tokore gasi ya mugondo tosimeke bintu bya miezi 3 nyora matunda gakwire amatuka manasi gakwire amatuka mange ekera chakire koleta mapato naboko nyoranga wanyoire kwa soire konyore ndagere yakira lituko na kubwa mona abantu baito mbara alisiko bandigiriti bandi steve kurwa sema natebo musito bosongo Nyamira County na Kisii County basomire chigasi babwate bibarua maybe bantu ko njakana na kokora chi application chi obisi ngabanyore chigasi eli na babwegende no buma bwa kawaida ndete mbate nga Kenya yabono igana bo umuntu agosoma agende paka akorekere gento kirigitakeire lakini finally airaneka na ndaso oborimi onye kwa chire school ngo tsegeta abana bali bakorira matemu bali bakore college onye kwa chire school wakorire school wakorire kwa iranire kamini bwali ko kwanyete gasi so amugondo simeke bintu bya miezi 3 muna bano simeka chinyanya simeka matoke simeke mesie simeka piripiri ho ebionsi na simekire kurwa matukanyuma simeke bintu biri muna bano chinyeni kyara banta bange bagotenga nabangina bagosimeka chinyeni nabangina bagosimeka chinsaga nabangina bagosimeka linabu yaya Kenya yabono nitakeire kero omuntu agenda mugondo aliye njira yakonyora chibese muntu na gochanda abaibuli abana bali bali sikogali mwana gochanda abaibuli nga maybe soko na gosabe sabuni nyoko gosabe kebiriti na ande muna bono bali bagenda to rojo muntu atagete ko ba people nyina aligereti obolima ababwate mboboke genda mugondo yakamaraba ruchibesa mugondo na bera nyareka no so mugondo gabwa nyoro gochiete pako kore school kabisa kiregendo and at the end of the day otebe tuli kurigasi mugondo gosoa egere oros chibese bwekonyere na kubwa mono to sokorora abantu bajya banena abantu ababwate chiati bwa chi town mbali abantu bali kera to tema ko babwate kurumaiga etokonyara abantu bali mbasomete na abantu basoete mugondo nyasaka basisini bakanyore chibese ku mugondo bakagendera ibina bamenyete byego nabana babo na kubwa mono ibintu baendeta kora ni ibintu bya mugondo ku baru chibese mugondo igobona abantu abana baito bali mu akori school tikote myanga ni gasyo kona kuri town goito kona kuraita busaigo otabugati gasyo gokora irana mugondo asari yake nyakorire mirimo onyo chibese beko mbuya mono sana omulimi tase ogutwanchira utaraba ka mugondo kwao na ningo gwakira mbuya mono asokurwa obosemia gochia ase omurigeretu bweta seni kya Ndizi TV anne mono gochia ase omosae olesko gabu na kiya kogera botambe to kubatebya nga obolemi nobonda nande twaro to batebya nga ngakie tali yakale ngakie ngakitwikira bono iga nigo to goteba nga obolemi nigo bwati chibesa na kitoko bateba nga agri business talinga oli muri bwakale nga ngamananasi ngwe bituma yaya lero amananasi ne chibesa boli mibonde bwensi ne chibesa teliko mata sokorwa nayo bwenete gochaka
elindelio ochigokora okorebya igo ayonsi nigo kwenyora maiga imeyo murubuli bubuli minobonda oyogo chira butambiri tugule chimatatu chinsebere chamagoroba astogo sangana ukwana mange astogo tada abalimi ao abatugete chitugo ao ayonsi nigo ranyore inchebuna Mildred Momanyi ngo tare bakamogondo kwao gosaso tugete etugo yawe kero wantumeire SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabu gosombwatie asemetando yane ya Facebook buna Mildred Momanyi elinde tunyako beto gusanga amange na kwemanya amange inyoro murubuli yora sembe no murubuli bubuli minobonda oyogo chira butambiri tugule chimatatu chinsebere chamagoroba wekenga kiende naende bye bye. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Ouru Superstores Limited abo bali mejumu Kisii na bakonya ebintu byonsi aseriguriyense nigo bono bagukwariania wuchasi chiduka cyabo jokanya na mduto warwa kwa Ouru Superstores karibu nyumbani aba gusimwe siese mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores ense muyubwagachi nigo bakonya amabati